tui te kaisa mung angka langma rijo manai khane sunani no khoboi sakno sabsutra kusung tona bagibo salbrumno tuini nangkongma paipleya hayungo bebagai 4% tui simisi nungjangnai sugo abohai halogo haste tripurani kami amcherogo sikangni tongkhor slaijagi phaimabai sikango kisa khurke tui manthokma hai tabuk manthokliya tongkhor slaijakmani logi logi lukurokni tongdal slaijagi phaio borok bangruk phaimabai teibu kabang nango phia hasuk kami amtayo tui khorani thamabai thangai tongnani lama kesibo kalaijak saisai lukurokni langma abohaino kaisa mangpli santir bazar bkhaksteni takmochara edisi village chondol kami lukurokni salbrumno nungjangnai tuini bialo kalaijak khanai nadi tuino langma phia o tuini bial langkhe langma busuk jora tei bial birmano kalai chakrajingni khuktei公呀，我能呀，对我好哦，对我好那个，开开，我去，他去出业，就是头那个头嘛。巴鲁哈，他看着，那个头那么来。哟，我第三个，他给我，就说他说我在浪看着我。Pak noh, kau apa hatu ni nak thang. Oro tong nuk ha, nuk noi, nuk ha, nuk bơi, nuk ba, nuk tu, nuk cai. Kau dong hatu, lo tong tu nuk cai noh ha. Ya, satu hano. Saya ni kan jauh. nok nukong kamiamche hamkani bagai jotono khatungui budrlayo phiaba khoroksate khoroksano yasi sorlaimang majra berlaimangno joralai thango asukthai kahamo asugui tongnai kaham tuifang khanjagui tongnai ro phia kusung kusung bisi tamo okra chakra cherai khonai jotono soilaimang komor tutuyo tiprasani birmanle bakomo perjak no tongkho tabukbo tei busuk kotorkhe sirikhe khorang yasaknai tongno hamkrani bagai tei busuk soba sangsana nangno bo pali tei bo banano romkhe slaijakno birmani mangpli saise sumungbai naisingjak lukurok bureau report changjati